ndiye kuvomera kuti amalawi alankhule sitingatembenuke pano kuti kulankhuliranje pomwe poyambirira paja timalankhula kukhala kulakwa. Chofunika nchonena kuti mavuto amene atigwera awa atigwera ife amalawi. Pamene amalawi akulankhula kuti tili pa mavuto, tisayang'anenso kuti akulankhula ndi nani, tiyang'ane chimene chikulankhulidwacho. And ndikuona kuti ifeyo monga kubomako menda kuuza ni mucha, I have not talked to any member of government who has told me kuti anthu angosokosa zonama. Everybody is agree. Koma what we need to do ndiye tisire aku information yo kuti aliuze dziko kuti ndondomeko zake zikutere koma ndikukusimikizirani ndithu kunena kuti mavuto a Malawi tikuamvesa akupweteka andi chena tichitepo kanthu. No excuse. Chabwino nanena kuyambirira kwa interview kuti tizi samina kwambiri ku UTM. I know kuti tipeza mpata tikambeso kuti ku ministry kwanu kuyenda bwanji. Abone Kalindo kodi ndi member wa UTM? Ndifusa ichi chifukwa choti iwo adatula pansi udindo ngati director wa Chinyamata kuchipali. Kodi anatulaso membership kuti I'm no longer a member of UTM kapena as we speak ndi mozi mwa UTM? Kuuza ni mwachuchuchu ndinamva kuti anena kuti atula pansi udindo ngati mkulu wa Chinyamata. Zoti atula pansi ngati member sindinamve. Ndiye ineyo ndilibe umboni kuti kodi UTM yo achokamo kapena angosiya udindo okhala mkulu wa Chinyamata. Ndimafusa izi chifukwa inu ndi president and vice president wa UTM. Ndi zina zikamafusani zizikhala ndi basis chifukwa chani ndikufusani. Sinufuna wanzi kufusani za munthu wamba over street. Funa ndizifusa za munthu member wanu amene anali senior until atapanga decide to resign. Zimene akupanga iwacha mwina kunyamuka kupanga ma demonstrations kuti Amalawi sakupanga bwino ndi zina zonse zimene zikuchitika zija ngati achipani mukakhala kuona kuti anali member wathu senior for that matter. I don't know mukumaziona bwanji komanso mukuzitanthauzira motani? Abone Kalindo ali ndi ufulu monga munthu. First of all, before you become a member of any party, you are an individual with your own rights. Uli ufulu wako monga munthu. Kulowa ndi kuchoka mchipani. Komanso zimene akulankhula zija ndikuona ngati kuti tisagonere kwambiri kuti tikuwaona bwanji. Chachikulu timve kuti akuti chani. Chifukwa tikalimbana ndikuti kodi Bone Kalindoyo sizikhala bwino. Ndimakonda kupereka chisanzo. Wamisala ukhala ndi pakati. Wamisala si mwanayo we ali mimbayo. Wamisala ni nani? Mayakeo. Ndiye musasamale kunena kuti okay ndiye kuti mwana atabadwe ndo wamisalanso. Chimene Bone Kalindo akunena kunena kuti Amalawi akuti he is carrying the voice of Malawians. Now, based on that, ifeyo monga boma tigwire mawu amene akuti Amalawi akuti chifukwa ndiye ntchito yathu imene yoyo tithane nayo. Tikayang'ana kwambiri kuti Kalindo ndiye kuti zimene zoti Amalawi akutizo tisemphana nazo. Ndiye akuchitanso zimene mu constitution kapena malamulo a dziko akualola kuchita. Ndiye silingane kuti akupanga mademo akulakwisa iyayi akuchita malingana ndi chani ufulu wawo komanso akupereka uthenga umene ife boma tunyamule kugwiritsa ntchito osayang'ana kuti akulankhula ndani. Pakhala anthu ena kumaona kuti taonapo ena kuti anali woyimba asanduka ndale apanga masewero including yourself honorable inu mapanga masewero kusanduka ndale. Ndi anthu amana kuti awa amaga masewero kuti they were comedians, now they are politicians. How do we understand them? Kuti apa kupanga za sewero, apa kupanga zenizeni. Help me. Inuso ndi mozo kuti mapanga zimene zonse. How do you help us kuti tiziziwa kuti zimene mukupanga apapazi mukupanga zimezo ngati Michael Usi. Izi zina zimwina Amanganya kumazalowerera soka ya kupanga bwanji soka tiziziwa kuti who are you dealing with? Okay. First of all, Amanganya akapanga sewero ino ndikupita kwa mmenya ndikutupa diso tupisa diso Amanganya actor mukapita kwa office kwache kuti mukampeze ngati nduna mukapeza diso lotupabe because mwamenya ndani mwamenya the person
character umangoyivala chifukwa chonena kuti pali zimene ufuna kuchita, but the persona ndiyemweyo. Ineyo ngati character ndikupanga acting ndabaya munthu, apolisi tusakamanga munthu akanimanga ineyo. Mukapita kwa office kwanga tifuna tipeze anduna na kuti anamangidwa atu anamangidwa simanganya koma ndimayiko usiyemweyo. Umavala nkanjo kukalalikira, umavala zosambira, umavala zomenyera mpira malingana ndi chimene ufuna kuchita. Ndiye anthu atimvese chonchi. Ndikayima ngati nduna za umanganya palibe, ndikamachita za umanganya ndimatenga saluku vile mene ndingavinire za unduna palibe. Ndiye character is a platform ufuna upange communicate. Pakali pano ndine nduna koma ndimapanga ibe masewero nabe ma president kuti za masewero zokuti ndisiye chifukwa chani chifukwa kuti pali zinthu zina ineyo ndimaziona kuti koma ndili mboma izi sindikuzikonda atu izizi. Ndiye njira imene ndimayiziwira kukalankhulidwe kake ndimaluwa kusewera chifukwa kuja sanga ndipane kumenya sanga ndipane chifukwa chani ngati tikunena kuti tikakumenya ni diso mukatupa mukhala ubiti kakayangana maiko usi ngapeza kuti atupa diso. Yes, anamenyedwa ali mu character yawo ngati manga koma ndiwo na mukamakala kwinawo zomwe mumaziona ukukuzi koma sanga kupane ndi chifukwa chani poti inu yonso mukamaliza zimene chamukakhala ndo sanga ndipane kumene kujako because that is the character, that's my platform. Musiyanise ndikunena kuti zichazonena kuti ndakuti kwana nitu ine nali character yakuti ndio uzisamala nkuona tipana kuti chili chonse chimene uchita uziyang'ana discipline yache chifukwa zina ungachite uli character zikakupezanso ukuku. Ndiye ndimasiyanisa koma choti muchiziwe njonena kuti manganya ni manganya, maiko usi nzosiyana koma munthu yo ndi mmodzi fa brain imaphika zonsezo ndi brain acha ndi imodzi omwemwe. Ndiyeno tiziziwa bwanji kuti apa tikutengeni serious chifukwa zimene mukuchita zoni zawo serious kapena apa mukuchita beza sewero za nthabwala mwina pena pake tingoseka. Ndipase ni chisanzo chimene mwachikayikira mwe ngati ne nduna osati nkucheza kwathu ndikugwisa ntchito ino yono ngati example ya anthu ena chifana kamenda ndinamo kuti taonapo kuti padakali pano popanga mwina sewero mwina muli pawiri sinapeze mpata pano ndi yankhule ndi akalindo chifukwa cha zomwe zikuchitika ndikuyankhula ndinu but I trying to still to tap on that uje. Ndikuuze nisi ina my very serious character. Ndikapanga sewero lija cholinga changa chachikulu sukuti anthu aseke kuseka imakanga by product. Ndimafuna kuti anthu apeze chinthu chimene chingathe kuwathandiza mchifukwa mpaka na lero masewero amene napanga ine kalekale odzudzula boma omwewo akudzudzula boma mpaka na lero. Ndinachita kudzudzula boma lakale osati ilili koma zina zimene zimachitika nthawi imene yoyo anthu poziona akuona kuti zikupitirira ndi akutenga zomwe zija zili ngati Bible, you cannot edit it, limapitirira. Amati a leader should be driven by values and not public opinion. Ndiye ine ndimachita zinthu based on values and principles, not kuchita chinthu chonena kuti pakale pano ndakondwa kwambiri ndiye ndipange ichichi ayi. So ndizotheka kuzuzula uli konko nkumakhalabe konko kapena nthawi zambiri ukazuzula umaona kuti I think yakwana nthawi yokuti mwina ine ndiyenderezanga. Nzotheka munthu kumazuzula mwina zinthu jawo zikuzuzula zisizi kutheka kumakhalabe pompaja umazuzula mbali naye anthu akuona so uya kwazuzula wazo andazaka akuja nawo sombale imodzi to. Mafunso labwino kwambiri. Kudzudzula uli mkati momo, kudzudzula uli kunja, zonsezo umafuna kuti anthu amalawi zawo ziyayendere. Sumafuna kuti amalawi akuombere m'manja. Uziyang'ana chifukwa chimene kuchitira. Zonse ndekandi kuchita munthu kuferanji sikuti amalawi andombere m'manja. Koma kunena kuti anthu amene Mulungu analenga ku Malawi kuno zawo ziziyayendera. Ndiye ndikamadzudzula so mkatikatimo kapena kulangiza mkatikatimo sikuti wina ndiombere m'manja kapena ndione nkuona simatuka kuti inetu chinga ndili mboma ndifa ndikuze ndikuzuzula tu singapcheroko
ndikana khala ndimafuna nthu azindopera m'manja bwezi ndikumatuluka kuti pakali panopa ine ndapanga chakuti iyayi pasi chisazo china iweyo ngati wathandiza kumanga nyumba ndi walwa nyumba muja kuti mnyonya muli mbuzi zipangisa nyumba kununkha iwe ndikuthawamo. What are you saying? Ukuna kuti ndachokamo mbuzi zija zipitiza ulani kununkhisa nyumba ija. But if you are man enough, you are going to be inside there and make sure kuti mbuzi izi zitani kodi zituluke. Chifukwa mboma muliso kuti mbuzi zilimo mumazona ndikana kuti mbuzi zilimo mbuzi zilimo ndikani msalidule muchalichi inde imene ticheza nayo muchalichi muli nkhosa muli mbuzi chabwino midzi muli nkhosa muli mbuzi mboma muli nkhosa muli mbuzi kumwamba nkhosa ngati mbuzi satana paliponse pali nkhosa pali mbuzi ndiye nkuona timanena kuti tili pa dziko lapansi and it takes me to ntchito ya inuyo ntchito ya olalikira. How many olalikira today can stand up there and kunena kuti ichi not only for this government kuma it has been a pattern yona kuti so amipingo so nawonso their role kutanza kuti maliende bwino pena pacheso anayenera kupanga improve akugona nakasiku ena so amafuna kuti akhale anzawo kwambiri amene akulamulira nkulakwa because inu chinthu chikakhala choti ndi chakuda chisakale chakuda choti iweyo wakhala kunja ukalowa mkatimo ndi chikaitoyera dziko litu ndi la mulungu ilili and mulungu has never given his powers ownership ya dziko kwa munthu. Ife ndife alonda tilipo lero mawa palibepo. Tiyesezere kuti mene tikuchezera inuyo apa pa program imeneyi a president achakwera nda vice president Saulos Chilima akhala kutionera akukumva nimene mukuyankhula papa nkukakuita nani kuti Michael umati chani mukauza kuti sangandifunse chifukwa ndimakumana nawo timalankhulana zokonza dziko zimene tikukuwuzani apapa inuyo kuti apa tifuna tikonze apa bwanji tikonze sikuti ndi zachilendo. I meet the president, I meet the vice president, and they advise me. See me search. That's why I'm saying it openly. And that's why even a president anandirola kuti tazikapanga acting yako usasie. Akanakhala kuti amaopa kuti ndizi phulisa mabomba. Akanati kumene koko sindikulola. Koma they allowed me to go. Ngani ndione nakuti pamene tili mboma ifeyo kwa ineyo for example nimakonda kuonera atu bujeni marale za kampeni aja ine nimaonera chifanya uzikumbukira kumene kuchokera zimene munkatinamiza iya mutakuna kuti mene mukatinamiza nanga si ndi mmene mwasankhira mawuwo koma pokuza nemonga munthu amene ndi kubomako kunena kuti palibe chinthu chimene ndiponso tu ndi tchimo lofuna kuti mulungu akuphe nalo ukudziwa kuti zimene ukambazi ndikuuza gulu la wanthu ndikuwanamiza awanda ndikuuze ndi chonchi mwina zinazitika makamba anthu amaona ngati anthu akubomaja sakudziwa tikati mavuto. Thank you very much. Now timakamba za mbuzi makamba kuti the two ways mapereka chisanzo kuti mbuzi pamene zikununkhisa nyumba ukhoza kusankhayo kuti utulukemo nyumba muja kuthawa fungo kapena ukhoza kukhala momuja nkuthana ndi mbuzi kuti zitulukemo momwe munkalowa mboma tidamva mmene ndikutene ndikutanthauza atsogoleri anu atsogoleri athu akukamba za an equivalent of mbuzi kuti there is rubble mkati tikalowa tufunika tichite clean chifukwa sitingamamange pamwamba pa nyasi. Mumati mukagwira ntchito inuyo mulimomo mukhutisidwa kuti mbuzi zimene zimanunkhizwa nyumba zinatulukamo kuti pano mulibe fungo ngati zidakalimobe chuchedwa sanjani kuti mutuluse mbuzi zimene zimapereka fungo nthawi imeneja zimene zikununkhaso pano nanga mbuzi zija zimasiya kununkha ngati zidakanunkhabe anthu tikumazimva kununkha kunjaku. Maso anu amene ankaona kunjaja asintha kaonedwe mmene mwafika mkatimu chabwino
mbuzi zilimo mbuzi zilimo mboma lanuli mboma ilili mulungu azazipeza mbuzizo mboma sizateka kuti 100% mbuzi zichokemo koma kuti nambala ya mbuzi zilimo zingati. It will be impossible to get rid of every goat, if I may use that word. Koma degree chikuvuta ndi chani mwamwe ayinapanga za chipatala pamakhala umata kumuza patient kuti ndikupasa ni chisanzo choti munthu apya munthu akapya pamakhala ngati pamada kena pamakhala papola ukagwira munthu ngati papola chimachedwa eska kuchipatalako koma ukathimbiriza kugwira kupweteka bala linkati ndio ukapita ku theater pamakhala procedure amati escaectomy kuchosa chimene chichacho escaectomy yanuichi kuchosa last time munanduza za laparatomy pano tili pa escaectomy ufuna muchose escaija ndiye madolo masajoni amakuuza ndikunena kuti pakali pano pasi nthawi yochosa khungu limene lili chisanzo choyamba ena maombedwa mfuti pum ndikuti pamene pali bullet pa tikati tichose munthu atani kuti afa. Let us wait. What I'm trying to say, as much as we would have loved kunena kuti tingochosa zonse out nthawi imodzi mmene system yaboma imakhalira mmafuna kuti muzichita pang'ono komanso mbuzi imata kusanduka nkhosa ndona kuti Bible mena manena kuti siyani machimo anu, it means musiye zoyipa zimene mukuchitazo. Mwachisanzo amene akumaba mboma akasiya kubako asanduka nkhosa ayamba kutumikira Mulungu. Amene ntchito apasidwa ntchito kuti tiyeni tikagwire ntchito iyi imalizike by next month kumati ya zaboma 8 months nothing happening ndumbuzi umene. Now if they change that asanduka nkhosa, so mbuzi zonse sikuti zonse zachira kuthamangisidwamo, mbuzi zina zofuna kusinthidwa. At what cost? Chifukwa amene mukufuna muzisinthe mbuzi zinazi sikuti ni mbuzi zokuti zingupanga za mbuzi. Zipo zina zimene zikuponya maspanala kuti zinthu zipanga zikuchita sabotage zimene at the end of the day inuyo ono mndame mukuonekano kugulu anthu kuti simudziwa chimene mukuchita yet mwalola mbuzi kuti ati pali kusogolera kuwiri. You can lead from the front or you can lead from the back. Chabwino. Ndiye ndinene izi ngati ndikupfunzisa. Nanena kuti leadership is about managing resources and relationships with the colleagues and opponents. We have relationship. Komanso ma problems, even the very difficult problems, can be solved if the relationships are well managed. With who? With the opponents. The problem that we have in Malawi, which was Zoika Maspana, civil servants are supposed to be objective. To ask them to be neutral will be asking for too much. Chifukwa mtu udakale neutral is almost impossible. Umakani mabias yako pa umuntu. Ine nimakonda UTM, nimakonda DPP, nimakonda MCP, nimakonda UDF, ose ajali mboma. But for the sake of Malawi, they have to be objective. Vuto limakhapo ndona kuti objectivity imavuta. Kumakhala nawo ma alliance ife tika maspana. Ngatakwika maspana, what are they injuring? They are injuring the relationship which should be well managed to solve even the biggest problems. Maraya mgufalawa pamakhala mabatani. They look insignificant. Kwa batani kungoduka mimba padera tamba kuyangana kuti mtu akugwira. We need the opposition to make sure that the government is normal. Kumano relationship imene iyi imavuta because akakhala kunja anthu normally generally kumakhala kuti iwo ndi adani aboma. Akalwa nkatimo awonso amakhala kuti adani
kumapeto kwacho onongeka ndi Amalawi. Chimefunene kulankhula kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri imene tisayang'ane mwapansi. It requires kuganiza kwakukulu. It does demand kuti asogoleri amene akusogolera mboma ifeyo amene ali opposition kuzifunsa kuti what does leadership mean? Kuyang'anira anthu. Sono ubale wa pakati pa opposition ndi government kuyambira kale sumakhala bwino mchifukwa chacho nakuti mboma zina zoti zithamange sizimathamanga. Relationships, difficult and complex problems in government can be solved if and when relationships are well managed. Komanso relationships become or come first before rules. Ngati our opposition amena kukonda DPP yakonda UDF akonda zipani zina ali mboma, they have no good relationship ndi amene akulamula. You can't give them rules. They will defy them. So to serve the greatest good, there are times when tolerance cannot be tolerated. Sitting here, Ole Megezeka, listening to you, you're making more sense. I'm following you.